Dirong jadi marga lantaran musibah tan urub tekurang 47 lombang tambang emas ilegal di Taman Nasional Gunung Halimun Salak Sukabumi di ruang ratus-ratus personel TNI Katut Polri. Eta tambang emas ilegal yang dirongges di Paju Mang tahun-tahun katom pernah ditutup permanen turta bisa dipakai deh. Kemis nonnyiar Kaliwat mang600 petugas Anunggawengku polisi Turta TNI ngalakonan operasi nutup tambang Ias ilegal di kawasan Taman Nasional Gunung Halimun Salak Desa Sukarame Kecamatan Cisolo Kabupaten Sukabumi Etta operasi tehgen saat po PP Turta Polisi hutan Taman Nasional Gunung Halimun Salak pi utup lombang tambang emas ilegal tekurang Ti 47 Lombang di 7 blok di Taman nasional. Cheigen Hiji, esi Meruri Turtajenset Hiji sarta sajumleng terpal diamankeun ku polisi di tempat pertmbangan ilegal anuges ditaringgalkenun Kunu Nammbangan Ana. Meh sakkumna B blok di kawasan Taman Nasional Gunung Halimun Salak digeegkan Kuno Nammbangan ilegal. Tina tu 7h blok anu dioperasikeun ku tim ayah 47 lombang anu ditutup secara permanen, turwangunan anun nambangan NaoG di Ruruggen. Lombangtina pertambangan ilegal direrong jadi marga lantaran musibah urug anureman karandapanki tunag petugas melaken sajumlah tangkal di eta leweng pike yinglar urug AKBP Norway di Irwan Syahnandesken eta kegiatant dipitembeyan kusosialilisasi penyuluuhan kapar Panambang sangangkanten nambangan Dewi Obama aya num masih ngalakonan kegiatan nambangan bakal lititinan sanksi hukuman uh... pagi ini kita melaksanakan operasi penertiban penambangan emas tanpa izin atau peti yang berada di wilayah Kabupaten Sukabumi khususnya di wilayah TNghs Taman Nasional Gunung Halimun Salak yang mana hasil uh, pemetaan kita terdapat 7 blok yang ada di wilayah TNGAS ini dan 7 blok itu dengan total 47 lubang yang saat ini kita lakukan penetipan ataupun penutupan. Kegiatan ini adalah kegiatan puncak yang beberapa minggu ini kita lakukan yang diawali dengan sosialisasi, preemptif dan penyuluhan kepada para penambang untuk tidak lagi melakukan penambang. Petugas polisi Bogara Rancang bakal nutup di tambang ilegal Sejena di sejumlah lain lelewak anu mangrupa lokasi rawan musibah alam. Budi Setiawan, Bandung TV.